Şu kafe kültüründen bıktım. Sürekli dışarı çıkacak olsak ne yapalım? Hadi şurada kafe açılmış, orada oturalım. Ya ben oturmak istemiyorum kardeşim. Ben dağa çıkmak istiyorum ya. Terörist olmak anlamında değil. Sadece dağa çıkmak istiyorum ya. Manzaraya bakmak istiyorum. Ya şu kafe kültüründen bıktım. Sürekli dışarı çıkacak olsak ne yapalım? Hadi şurada kafe açılmış, orada oturalım. Ya ben oturmak istemiyorum kardeşim. Ben dağa çıkmak istiyorum ya. Terörist olmak anlamında değil. Sadece dağa çıkmak istiyorum ya. Manzaraya bakmak istiyorum. Ya şu kafe kültüründen bıktım. Sürekli dışarı çıkacak olsak ne yapalım? Hadi şurada kafe açılmış, orada oturalım. Ya ben oturmak istemiyorum kardeşim. Ben dağa çıkmak istiyorum ya.